күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Сахабыт сирин олохтоохторо, ыччаттара үлэннэн хааччыллаах буолалларын туһугар үгүс үлэ ыытыллар. Маны таһынан, дьон-сэргэ бэйэтэ бырайыак олохтуур. Бары даҕаны арааһа истэн билэргит буолуо, навахти.рф проект Саха сиригэр төрүттэнэн билигин бүтүн Россия үрдүнэн үлэлиир. Бу проект уонна да атын проектар ааптардара бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр ол курдук Петр Чехордун. Үтүө күнүнэн! Үтүө күн! Петр Чехордун Таатта оройуонун Кыйы сэлиэнньэтиттэн төрүттээх. Тыа оҕотун сиэринэн кыра эрдэҕиттэн төрөппүттэригэр көмөлөһөн, оттоон-мастаан хаһаайыстыбаҕа илии-атах буола улааппыт. Оскуола кэннэ үрдүк үөрэҕин бүтэрэн, өр кэмҥэ промышленноска үлэлээбитэ. Күүстээх эппиэтинэстээх үлэни иһиттэн көрөн-истэн, билигин промышленноска үлэлиэн баҕалаах дьону иилээн-саҕалаан биэрэр. Саха Өрөспүүбүлүкэтин хоту оройуоннарын сайдыытыгар көмө оҥорор пуонда дириэктэрэ. Тустаах үлэтин сэргэ экономист, юрист, филолог идэлэрин баһылаабыта. Маны таһынан Про консолидация Якутия, Навахту.ру курдук киэҥ далааһыннаах бырайыактар салайааччылара. Кэргэннээх, икки уол оҕолоох, иллэҥ кэмигэр айылҕаҕа сынньанарын, булка-алка сылдьарын, балыктыырын, спорт араас көрүҥнэринэн дьарыктанарын сөбүлүүр. Дьэ, асчыттарга кэлбитиҥ буоларын быһыытынан, бастаан онтон билсиһиннэриэххэ тугу астыыбытый? Дьара, биһиги бүгүн бу күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн бу эр дьоннор, булчуттар буолар быһыытынан мен бүгүн туртас хайдах астыахха сөбүн билиһиннэриэхпин баарабын. Уонна иккис тугум буһарар баҕам диэн салаат. Ону билигин муона холоруурут оҕусу уонна мокко бара бар булаана билигин арааһынай от-мас барыта бар. Ол иһин буона о онтугабытын бэйэбит олохпутугар киллэрэн, онтугабытын хөпкө оҥороммут аһаан-сиэн доруобай буолуохайын диэн бу ыҥыран тураммын бу иккис бүлүүдүм руккала халаата буолар. Уонна үһүс буолана бүлүүдэм диэххэ дуу, утаҕым диэххэ дуу чай. Чай по-чехордунски диэн. Бу маны мин ыраатта хайаабытым бултуу дьаммын олоххо кэлбитим ыраатта. Хүддээх үчүгэй индийскэй чэй, ону туга оҥорор ньымата олох атын. Ол иһин уонна бу бултуу алтыы тоҥо хата сылдьар дьоҥҥо сэргэҕэ булчуттарга баҕар наадалаах буолаары диэммин ол туохпун чэйбин көрдөрүөхпүн баҕарабын. билиһиннэрэҕин. Секретный ингредиент. Оннук Наһаа чэй. Чэ, чону билигин уһуннук бириэмэни ыыта барбакка саҕалыахха. Чэ, хаҕалыыбыт. Эн бэлэмнэн аҕаллын диэтин. Мин бэлэмнээн аҕаллым булана туртас этин. Туртаспыт булана то биһиги хахалыы-махалыы былыр-былыргыттан наар уга бартыбыт даҕаны буһардыбыт даҕаны иһиибит. Онтугу буолана атын ньымалар эмиэ үрдээх үчүгэй ньымалар бааллар эбиттэр. Онно бу хаддара бээтин ис тугун амтанын маннык үчүгэй баҕатык көрдөрөр ньыма баарын билэммин буолана бу маны эмиэ оҥорооччубун. Бу булана бастаан туртаспыт этим буолана үчүгэй баҕатык кырбастаан бараммыт. Кыра гына. Арыы маннык соломинка курдук кырбастаан бараммыт булана хайыбыт сүөгэйинэн кутабыт. Биир күнүннэ уонна уонна соевый соус эбэбит. Аны уонна сүөгэйбит сахалыы сүөгэй буолбатах. Били сметана диэн мучилы артаах били сүөгэй да баар буолабыта. Эбэтэр суорат холобура. Бу туха холодильникка туох барынан көрөҥҥүт буолна холобура онулан хайыахха сөп. Харылыкпыт иннэ буолан мен хайыбын. Оннук уталаамын буолана били кыра кыра оҕус гына кырбастыыбын. Түргэнник буһара буолуо дии уонна Оннук түргэн. Онно билин маринуйдаммыт туох буолан ас буолан түргэн баатык буһар уонна хымнаҕас буолар. Наар маннык астыыгын? Онтон настроениебына. Хэп, ону онтон бу хайдах маннык олоххо тиийдин диэби курдук ыйытар буоллахына, ара ыйытыахха маарам була. Туох бу астыыры там бэйэм оҕо дэхпиттэн аснабын. Ону бэйэм холобура били бултуу дьаммын оҕо дьаммын бу аҕабын кытта бултуубун ба. Онно уонна бу Чурапчы Таатта эҥэр биир биир бириэмэҕэ олох бултуу дьыбыт аҕалааҕым табаарыстара бааллар этэ. Чурапчылар Таатталар ону уонна кинилэр наар бултарыга быраханньык курдук бараллар этэ. Ол олор быстарыгар мен буолана бу сын полка курдук улааппытым. Бултаан, алтаан, үөрэн-көтөн онно ол бултуурбар наар быраханньык курдук барар буоламмын бу билиҥээҥи ылла онтукабын хардара. Жубаты ханыыбын, тута тута сылдьабын. Онна ол онно били хаас күһүүн дьэ табаарыстар түмсэллэр үүрүү-күтүү бөҕө. Аны туран буолана туох төбө аҕалаллар, кутурук аҕалаллар, те бара ас боҕото астаналлар, ону буолана наар ону буолана ити туох Мээлэ маны кусту хиддибаккара Астана игин хиддэ хиддүү поламы полана холоро бэм үчү баты ханааммын ону бу астыыр тугум багам онно арааха тахсан кэлбит буолаарай дуу дьаһаныыбын. Аны уонна ол бултаан алтаан кэлэбит, ону бу чөккөй буолун, там куобах буолун, ону дьон дьиэтээҕи дьоммут дебүөрэ көтө көсөллөр. Эр дьоннор буоларбыт быһыытынан бу мин бэйэм дьоммун аһатабын диэн хайдах эрэ хана олох эр киһини кынаттыыр. Аны туран буолна били этэргэ дылы лайфхак үллэсиппин барабын. Холобура эр дьоннор бу холобура хайдах астыахтарын астыыларыгар буолна условия оҥорон биэриэххэ үһүбүн диэҥҥэ лайфхакпын үллэстэбин. Холобура эр дьоҥҥутун булана үөрэ-көтө наар тыаҕа ыытын. Кини баран онно баран дьэ олох көхсө кэҥиир энергия күүс ылар күүс күөдэх ылар аны туран буолана ол эр киһи буоларын быһыытынан айылҕаттан адреналинын таһарын наада хэпте онно уонна ону хатаан таһарбат буолана холобура он ханнар иһин бит таһарар тугунан эрэ иһин бир таһаарар тугунан таһаарар ол иһин дьиэ иһигэр таһаарбытынаар айылҕаҕа баран таһардын адреналин онно онно баран холобура бу бэйэтэ бу эр киһи киһи быһыытынан холобура онно хамсанаан хаанын эргитэн энергиятын үчүгэй баатык олоххо киллэрэн аны уона ол киирэригэр буолна бу лайфхагым диэн буолна бу буһаран бэлэм ас оҥорон ыппакка эрэ маннык астаналларыгар Анаан бородуукталарын биэрэн ыытын диэн. Бородуукталарын биэрэн ыытын, хэп. Очоҕуна уонна олох маннык сырылаччы буспут ас быдан минньигэс буолан, бастатан туран, иккиһинэн буолана эр киһим буолана астыгыы үөрэнэр. Холобура эрдэттэн астаабатах эбит буолааны. Билигин буолана мин бу холобура аҕам аах маннык астыыларын көрөммүн буолана билигин бэйэм тэҥҥэ бултуур уолтаммын кытта тэҥҥэ маннык хайыыбыт, ас буһарабыт. Киһи айы бырааһынньык. Диит. Ол эми холобура билигин традиция курдук бар. Хас биирдии уол холобура бэйэтин фирменный блюдотын оҥорон кэлэр. Олор том ямтан хагалаан бу руккола, авокадо, инти короче барыта киһини монук соһутар астар буолуктарынан. Очоҕуна дьэ онтугобутун тула ырытыһааһын холобура ким туга астаабытын, аны хасыда турдахпына уонна холобура зерновой кофе туох күөччээх иҥин оҥорор түгэнинэн туран түгэнинэн туһанан бу табаарыстарбар привет эрдэбин Сахаяннаха Василий Васильевичтааха атын да уоттарга олох наар астана сылдьабыт астана уонна астана сылдьабыт наһаа үчүгэй онон буона инник киһи дьэ маннык бэйэтин уутугар уутугар киирэн хараан астана диэн туга туох ылар тирэх ылар ол тирэх ылан баран аны уонна бэйэтин дьиэ кэргэнин үөрдүөн баҕар холобура эр киһи анала диэн буолана бу бэйэтин дьонун кэрэ аҥарын оҕолорун үөрдэр аналлаах дии саныыбын мин ону уонна ол эрдэттэн холобура дьиэһиттэн харбыйбакка наоборот онтукатын бу көрдөрөн биэрэн онтон үөрэн гын дьэ киһи кынаттанар эр киһи кынаттанар онтон Ол буолана бу ас астааһыҥҥар буолбатах. Холобура бу олох бу күннээх олоҕор эмиэ. Барыттан кыраттан үөрүн. Кини дьаһанарыттан үөрүн. Кини бу аҕалбытыттан үөрүн. Оччоҕуна дьэ киһи олох тэптэрэн күүстэн күүскэ баран иһэр. Ити мин бэйэ бу тыллар буолбатахтар мин бэйэм эмиэ ону ааһан-ааһан кэллим. Онон холобура ити курдук халҕанан баран истэххинэ толору дьол буолар. Наһаа үчүгэй дии. Кырдьык олус кыргыттарга отон ыал ийэлэригэр, ийэлэргэр этиэхпит этэ дии. Итинник уолаттары, эр дьоннору кырдьык тэрийэн, ыытан иһиэххэ наада эбит. Дьыл ханнык кэмигэр ордук кырдьаҕатай? Биһиттэн күһүн хас сүрүннээн. Күһүн хас. Саамай булт кэмигэр. Аха. Ону булана биир маннык көрүүбүн үлэстиэхпин барабын. Холобура биһиги бу хакабыт тыына кута-хүрэ бу тылбытыгар бар. Биһиги онтугабытын бу оҕолорбутугар биэрэн иһэбит. Хорохторго табыллар, хорохторго табыллыбат. Ол эрэн булана бу тыл өттүгэр эрэ буолбакка кут-сүр өттүгэр эмиэ үлэлиэххэ наада. Кут-сүр эр киһиэхэ уол оҕоҕо хантан тахсарый? Булт кэмигэр. Айылҕаҕа. Бу ийэтиттэн киинэ арахсара уонна бу бу киинэ буолана айылҕатын кутун кытары биир буолара бастакы тыыттан. Бу чөккөөр өлдө, быдьырыыта өлөддө. Куобаҕы ытта. Ол онно бу киирбит адреналина бу эр киһиэхэ уонна хаха тыына биэрэр. Онно ол онон дьэ биһиги онтон күүс ылан буону бу хахалыы кут-хүр айылҕабыт алтыһыта хаҥаллар. Онон буона эмиэ ыҥырабын эр дьоҥҥутун ыытын, үөрэ-көтө ыытын уонна оҕолоргутун эмиэ ыытан чыбатык бултаһарга, айылҕаны кытары алтыһарга эмиэ үөрэтиэхэ наада. Ону то кыдьык уолаттары, оҕолору уол оҕону үксүн аҕата илдьэһидьэн үөрэтэрэ ордук туохтаах үтүө түмүктэрдээх быһылаах ийэ илдьэһидьэрынааҕар. Мин холоро эти уолаттарбын эмиэ оннук хайыбын такайабын. Тыл ырэтинэн бубакка булт алтытынан, онно айылҕа дьиэтинэн. Онно урут холобура оҕо сылдьан биирдэ китэ сылдьан үстэ, түөртэ, биэстэ сылдьан бараннар холобура кэнники тэдинэр даҕаны. Холобура оннук Москваҕа баран олордунар үөрэннэр, атын иһгэ һырыттыннар гынан баран буона куттара сылдьара. Хахылыы. Хахылыы болар. Мен буона бу араһына омук иддere сылдьамын буона холобура хахылары көсөөччүбүн. Олох биллэр. Холобура бу бу уол эдэр дьон бултаабыт кута хүрэ хака дуу хуохту диэн. Мин көрөөччүбүн холобура Токио иһин дьаммын буолана холобура эмиэ уоттары көсөбүн холобура ыраах тэлэһийэ дьэр уоттар баа холобура. Түгэннэн туһан Димаҕа эмиэ привеппин дедим. Эмиэ сүрдээх булчут булчут уонна хака иһирин патриоту уол холобура мин Япония олорор кини уонна эмиэ сүрдээх маннык бастакы оҕо сааһыттан бултаан алтаан тахсыбыта тыына хаалбыт. Оны дьэ бу маннык астаан баран дьэ остуол тула олорон минньигэс аһы-аһы хаама кэпсэтии онно тахсар буоллаа дии. Оннук. Хадар маннык былааннар бааллара буолуо үлэлэр, идеяны кытара тастаһыы, ханаа тастаһыыта бу мантан тахсара буолара. Аны туран онно олох 100% сөпсөһөбүн. Аны туран буолана биир кистэлиҥэ этиэхпин барабын. Холобура бэйэбит туспутугар эрэ хайдыыбыт эрэ туһунан ырыталаспакка холобура хаха ирин хайдарын туһугар эмиэ ырыталаһыылар ырыталаһыылар эмиэ туохха тыаҕа тахсаллар айылҕаҕа тахсаллар холобура ол ыалдьыттар ыҥыран туһааннаах халайааччылар ыҥыран тыаҕа тахсаҥҥын бу биһи бар хаамый үчүгэй инструмеммыт буолар уонна уонна ону дьэ налыйбыт кэмнэригэр түһэннэрэн буолан бу хакабит сириир хайдыыны киллэрэр сүрдээх тоҕоостоох уонна оруннаах. Ити болона японецтар эни Америкалар, Европалар холобура бу центральный өттүлэр эмиэ оннук туһаналлар. Аны эмиэ туһаныахай. Биһи туһаныахха кыдьык биһи айылҕабыт эмиэ наһаа үчүгэй, наһаа ыраас салгыннаах, бидэмит айылҕаҕа таҕыстахха киһи олох маннык кууһан ылыан баҕарар курдук буолар, маннык кэҥээн, сырдаан хаалар. Айылҕаҕа сылдьан чэйди бултуу сылдьан астыыгыт, арааһа бары кэпсэтэҕит хайыт. Онтон да дьиэҕэр хайдах астыгын? Дьиэбэр буолна холура өрөбүл күннэрбэр эбэтэр буолна босхо бириэмэбэр үөрэ-көтө астанабын. Онтон хасыарда эрдэ туробут. Туробун мин бэйэм хоҥотоҕун онно бу ол кэмҥэ уонна түргэн тарҕаннык холодильникка туох баарына астаан бараммын холобура хаалларабын эбэтэр буолана били туох өттүгэр күннээҕи аһы бэлэмнээмин хаалларааччыбын эбэтэр буолана холобура айылҕаҕа игин тахсан тахсан хынньанарга игин холобура эт ас от мас тугун өттүн кыйыл тоҕун. Аны туран буолна холобура бу бу биһиги хахалар хайдах хаан кэлбиппитий бу туох от мас биһиэхэ манна анньанар диэн соһуйар буоллахытына кэнники туохтар биир чинчийээччилэр хака историятын чинчийээччилэр кинигэлэрин көрөн аахпытым. Онно маннык эбит. Биһиги өбүгэлэрбит сүрүннээн күн ахсын астара үс күммүттэн иккитэ от мас ас эбит. Былыр. Отоннук болар була үүнээйи аһыр буолуктар. Үүнээйи аха ити туох соһуйбутум аай ону. Урут буолан ити бурдук ас диэн олох хуок кэрит эбит. Бу хыллааҕы рационнарын көрөр буолахына биир киһи хыллааҥы рационугар икки ыалы хэттэ киилэ бурдук аһа аһыыр эбит. Баара хоҕа. Тонна аҥара эт, тонна аҥара холура убаһа, тонна аҥара Холобура ынах этэ, эбэтэр холобура Бүлүү бөлөх өрүс өттүгэр олороллор холобура сүрүннээн балык. Уонна уонна барыта от мас эбит. Онно онно биир хүрүн астара болана холобура бу туох бэс били туох диэн Сукка. Бэс бэс хатырыгын иһигэр баарын субуйан ыланнар буона ону буһараннар. Отон ол быһыгар иэдьэгэ, ол быһыгар от мас өлбөх эбит. Ол иһин уонна биһиги бу бэйэбит төрүт аспытыгар төннүөххэ диэмин бу хоруйан от мас дэлби аҕаллым. Онно олана туга туох эбит. Холобура биһиги наар кэнники аспыт буолана pH нейтральный буолла. Ити үрдээх куталлаах. pH нейтральный диэн уоталана холобура кислый эгин продукт хуох. Хэп от мас суох, клетчатка хуох кэриэтэ. Барыта уонна бурдук ас, уонна уонна углеводтар, пальмовый там масло, оннук маны короче. Хочотоох консерватор, краситель, доширак итинник буолла. Ол иһин мин бу хаха иһиринэн кэриэс дьоммуннар көрөөччүбүн. Онно дьонтон ыытааччыбын. Бу ыраах хайдаҕый, онкология хайдаҕый диэн. Ону холобура бу от мас киирбит оройуоннара арый еще баатык улаханнык билбэппит, хайабаппыт диэбит курдук этээччилэр. Онтон буона олох чисто бурдук аһынан барбыт туохтар улуустар буолана холобура түөр хайыыллар мунаахсыйаллар буолаха. Ол иһин биһиги хасса оһох күннээҥи аспытыгар хайаатар даҕаны оту-маһы клетчатканы киллэриэххэ наада диэн бэйэм ханаалаахпын. Онон онтукабын тутуһаатыыбын. Билигин бу һыйа бааймын олохпутугар. Оннук уонна кэлин биһиэхэ ити олох сайдан араас үүнээйи барыта кэллэ дии, ону барыта биһи олордор кыахтаахпыт. Олордор да кыахтаахпыт, аны туран буолана холобура, хыынатын да көрөр буолахына холобура улахан оннук хыына буолбута. Холобура бу оҕурсууну помидору бэйэбит ылаһат диэбит дии, луугу. Ол уруккалан холобура ити биир пакетын буолана холобура үс мөһөх, икки мөһөх биэһэн буолана мантан буолан үс кимыттан биирэ буолан холобура аҕайах кой буолар. Петрушка, лук, кинза холобура эмиэ оннук же. Барыта бэйэбитигэр бар, бэйэбитин өрө кыахтаахпыт. Ол иһин буолна амтанын аны буолан үрдэҕин диэн хайыыр. Томат паста этер. Холодильникка туох баарына. Кетчуп буолан кетчуп, томат паста буолана. Томат паста. Хуох буолана хуох. Эп онон олох хайама. Ханаҕатын түһэримэ. Бу туох баарынан. Туох баарынан уонна буолана ас минньигэс буолара буоланан туохтан киһи бу бэйэтин ис туругуттан эмиэ тутулта. Настроениетыттан хайдах? Настроениетыттан. Ону үөрэ-көтө олох от души душевно в душе диэн нууччалар этэллэрин курдук оҥордохо Ону үчүгэй буолар. Оннук диэн этэллэр ээ, холобура, бурдук да аһы буһарар буоллаххына, холобура, наар табыллар бурдугун аһа, өскөтүн хуох киһи турар буоллаҕына, хайаан даҕаны, хайдах да кын хатаммат дииллэр дии. Аны бу хахалыы холобура халамаатык көрүндү. Ингредиент олох боростуой. Хеп, 1 2 3 бүттэ. Ону булана хас биирдии хаһайка тус туспа буһарыт. Мин буона мин буона онно онно тэйэх дьэммин холура эдьиийэбэм Екатерина Петровна Чохордуна халамаатын олохна арахтабын. Нұршүддік астыыр. Тэптэрэ тураммыт булана секретный ингредиент кыратык сахар. Без фанатизма. Эти хаахардыыбыт. Эти хаахардыыбыт. Томат паста. Эти тугай бэрий? Хаахарбыт. Амтан эбэр. Эп, онтон дьэ, Петр, биһиги бу астан ари анен үлэҕэр хамнаскар киириэххэ. Наһаа чөй бу бырайыак 200 сыллааҕыта саҕыллан, эн толкуйдаан, олоххо киллэрэн бүтүн, билигин бүтүн Россияҕа ити олох туһаныллар наһаа үчүгэй бырайыак буолла. Эп ити бырайыак туһунан кылгастык. Тухтан бу иилээн саҕалаан эн бэйэҥ мин билэрбинэн бу промышленноска, баайы хостооһуҥҥа хас да сыл үлэлээн кэлин, дьэ уһун сылларга үлэлээн кэлин. Онон иһиттэн таһаттан барытын билэр эйгэҥ буоллаа дии. Оннук. Мин онтон тахса сыл бырамыысыланнас эйгэтигэр үлэлээбитим. Көмүс, алмаас, нефть, газ өттүгэр ону булана наар дьаны бу онон манан тайҕана дьаммын тыһынчанан уонунан сүүнэн тыһынчаны киһини көрөбүн. Онно олох хаха ахсааннааҕын наар көрөмүн хайааччыбын муҥкуйааччыбын тоҕо манныгый диэммин наар төбөҕө оҕустарааччыбын. Онтон буолан ити Алмаз Анабара Ильич диэн буолна били Мариничев Павел Алексеевичтен билин Алроса генеральный директора. помощнигынан үлэлиир диэммин буолана хоруда ылбытым. Бу Алмаз Анабара оҥоһуллубут механизмы атын промышленнай компаниялар хайаан да билиэхтээхтэр диэн. Тоҕо диэн буолана биһиги хахалар биир өттүнэн ол Алмаз Анабара аҕыйах Алроса уонна там АДК компаниялары билэбит. Антон буолана хака хиригэр бу 609 компания регистрацияланаммыт. 609. Хаатар 200 билиэхин. Хаатар 200-ке биһиги үлэҕэ киириэхин диэн толкуйтан буолана бу Ил Дархан көрүүтүнэн оҥоһуллубут проект оҥоһуллубута Намаах 14 диэн. Онно бу оҥоруохпут иннинэ биһиги туох баар туһанаах халайааччылары хиргэ сылдьар дьону кытары барыларын кытары үллэстэммит, толкуйдааммыт биир команда буоламмыт оҥорбуппут, онтугабыт сүрдээх үчүгэй уонна Россияҕа хуох механизм буолан таҕыста. Ол иһин билигин Северный морской путь, ОПК, ТОР, горные предприятиелэр туохха Арктика уонна Дальний Востокка уонна билин үлэҕэ киллэргэ көмөлөһөн диэбит. Хэп. Аны туран буолна онтуга бу атахха турда. Элбэх киһи үлэҕэ киирэр, аны буолна элбэх эдэр ыччат буолна бу төбөтүгэр ханаа киирдэ. Бу ото бу проект эти быһа төһө өр кэминэн бу атаҕар турда, дьон төһө түргэнник ылынна? Бу бастаан проегы оҥоруохпут иннинэ мин чинчийэн көрбүтүм. Үһүс үрдүк үөрэхпэр совершенствование социальной ответственности промышленных компаний диэн магистратура киирэммин чинчийэммин бу атын регионуга хайдаҕый омук иригэр хайдаҕа диэмин чинчийэммин ону бу хакабыт иригэр оҥорго били ханаммытым. Онон проекпыт буолана икки сыл иһигэр атаҕа турда, ону билин манык термин бар, критическая масса диэн. Ол критическая масса оҥоһуллуон дылы маннык локомотивтар бар буолтаннар. Олор буона били бу маннык табыллар, маннык хайыр эбиттэн бу хакабыт эр дьонугар төбөтүгэр киирдэҕинэ биһи олох барытын кыайабыт. Главное биһиги бэйэбит хаамай хааччахтанар хааччахпыт бэйэбит төбөбүт иһигэр бар. Онтугабытын буона хуон оҥорон биһи кыайабыт. Маны бу биһиэхэ кыаллар дьыла диэтэхпитинэ нчас барабыт. Олох бу кэлиилэрдээҕэр атын регионандаҕар омук сирдээҕэр быдан үчүгэйдик уонна түргэнник оҥоробут. Ону уонна хайаатар даҕаны ол ол өттүнэн билигин критическэй массаҕа чугаһаатыбыт, кэллибит да диэххэ сөп. Ол иһин биһиги билигин икки сорудаҕыллыбыт. Икки сорудахпыт буолана бу үлэҕэ киирэн вахтаҕа баран дуу или постоянное трудоустройство баран дуу хамнас эрэ ылар буолбакка манна тыабы сиригэр баар олохтоох дьон фермердэр тыа хаһаайыстыбатын дьоно бу хиргэ үлэлии дьоннор урбаанньыттар балар буолана быһаччы промышленнай компаниялартан хаччылар Хэп аукционнарга, тендергэ игин кыттыбаккара быһаччы уонна бэйэлэрин продукцияларын уонна өҥөлөрүн булана промышленнай компанияларга тириэрдэр механизм оҥордубут проект. Оччону промышленнай компаниялары хааччыйар. Хааччыйар. Ону историяны ылан көрүөххэ. Хэп. Холобура, Американы ыллахпына били Рокфеллердар, Буштар, Рейганнар ити олигархтар буолана хайаан байбыттарай? Хайаан атакка турбуттарай? Промышленнай компаниялары хааччыйан. Хэп. Хака битирин көрдөхө холобура маньыттаах кини хайдах атакка турбутай? Хайдах кини быһаччы Японияны, Кореяны кытары үллэспитэй? Хайдах кини бу меценат буолбутай уонна бу оскуолалары оҥорбутай? Кини промышленнай компаниялары хааччыйан хэп атаҕа турбута. Ол иһин буолна биһиэхэ билин бюджет харбыла турар кэмигэр өлбөх өҥөбүт оннора бар. Ол онтугубутун туһаныахха наада. Тэҥ-тэҥҥэ харах-харахха көссөн промышленнай компанияларга маннык табыллар диэн эмиэ үлэ ыытан онно үөһэ үлэ бара тураллар. Онно биһиги сиргэ дьаммыт барытын барытыгар бэлэм буолан иһиэхпит наада. Олус үчүгэй. Дьэ кэпсэтиибит ити курдук аһалгыахпыт. Билигин биһиги эппит буһа турар, бу макароммут буһан бүтэрэ чугаһаата. Ол кэмҥэ билигин бэрт кылгас тохтобулга баран ылыахпыт. Ити биир улахан бырайыакка олоххо үлэҕэ киирэн билигин элбэх киһи үлэлэммит буолуохтаах. Онтон дьэ промышленность диибит даҕаны айылҕабыт эмиэ мантан кэхтэр буоллаа дии. Маныаха эһиги эмиэ туспа үлэ оҥорор булан. Маннык кин өйдөбүллээх мин. Холобура, Бэйэ-бэйэни улаханнык сойуласпакка хэп. Олора бу биирдии балык тутааһын дуу, хайааһын дуу буоллар, холобура ыстараабын нурук улахан була дии. Ол өттүгэр буона атын хайысхалар. Хэп. Холобура промышленнай компаниялар буона бу манна үлэлииллэрин быһыытынан кинилэр хүддээх элбэх харчыны ити экология өттүгэр көрөллөр. Хэп көрөллөр гынан баран онтуга бу буона холобура билигин биһиги бэйэбит бэлэмэ суох буоларбыт быһыытынан Ол экологияҕа көрүллэр хачча холура Центральной Россия диэки Биһи сити туһамакка хаалат. Бара турар. Холура бу олохтоох дьоннор хайдалларыгар, оскуолалар тутуллалларыгар, экология көрүллэригэр буона эмиэ тоҕоостоох туохтары проекттар оҥоруохха наада наада диэн хэп. Онтуга буона хүддээх билигин олох кэмигэр кэлэ сылдьар. Холобура социальнай уонна экологическай эппиэтинэскэ биһиги олох күүстээх болҕомтону уурукпуна, тоҕо диэн биһиги бу олорор төрөөбүт куппутун турбут туппут сирбит буолар сахабыт сирэ. Биһиги манна олоробут. Маннык экология өттүгэр эбэтэр бу социальнай өттүгэр буолна проекттар бааллар диэн буолна хайатар да көрдөрөн биэрэн тэҥҥэ буолна кэпсэтэммит буолна оонтугабыт бу хахабыт сирин буолна хахабыт сиригэр кинилэр бу экология уонна социальнай эйгэҕэ көрүллэр хачыларын хааллара тыктынар. Ол буолана хүддээх сүрдүк кыаллар туох направление Олора кинилэр бу бэйэлэрин олор головной компаниялара Москваҕа бар буолар. Ол иһин буона онно холобура ол өттүгэр холобура хаччы бараганнар холобура үллүүллэр онно биһиги манна хааллараммыт буолан эми күскэ үлэлэһэргэ кыах оҥоро дьабыт онтугубут сүрүн инструмеммыт народный рейтинг социальной и экологической ответственности промышленных компаний диэн проект оҥоро Бу маны уонна хас биирдии олохтоох киһи биһиги порталбытыгар киирэн көрөн ханнык компаниялар төһөнү хахабыт сиригэр хаалларбыттарын экология өттүнэн, социальнай хайдыы өттүнэн бу манна төһө манна биһини кытары бу хаха иһин кытары үлэлэһэллэрин көрөннөр рейтинг бэйэлэрэ куоластыыр буолаллар. Хас биирдии олохтоох. Хас биирдии олохтоох. Бу, бу куоластааһын түмүгүнэн биһиги уонна бастатан туран буона көрдөрөбүт промышленнай компанияларга бэйэлэригэр. Кинилэр бу атын компанияларга кытары холобурдаан көрдөхтөрүнэ төһөнөн күүскэ манна хэҕэ иһигэр уоллар эбиттэн диэни көрдөрөбүт. Онно былыргылыы били хэбиэскэ хүйүс курдук механизм соцсоревнования диэни ыытабыт. Кинилэр буона тойотторо остоолго тоҥсуйан манна тоҕо биһиэхэ манна рейтингмыт кыраны диэн ыйытык баар буолуо. Өйдөтөллөрүн курдук. Оччоҕуна дьэ хамсаныы хайатар даҕаны барар диэммин ханыыбын. Күрэхтэһии курдук буолар. Күрэхтэһии курдук буолар. Онно та ким эрэ хөпсөһү, ким эрэ хөпсөһүмү гынан баран боруобалаатахпына билбэппит ба. Хэп. Ол иһин уона били онтон-мантан ойсубаккара Хэп. Бэйэ-бэйэни олуйсубаккара инник механизмнары киллэрдэххинэ быдан таһаарылаах буолар. Ити түмүгү чаахаһан көстүөҕэй? Ити ити түмүгүн буолана биһиги уже туох холобура бу биир ый, икки ый туох информациялары хомуйан бараммыт, киэҥ эйгэҕэ таһаарыахпыт. Онно уонна таһааран бараммыт дьэ күүскэ киирэҥҥит, онно көрөҥҥүт куоластыаххытын наада буолар. Ол бу Саха сиригэр үлэлиир промышленнай компаниялар бары киирэллэр да онно? Аха, онтуга бу плана Итиэн иттиҥ дии 600-тэн тахса дии, ол киһи барыта баарда. Э, ол компания Онто ол онтугабытын буолана төһө кыайарбыт кыайарбыт биллибэт гынан баран холобура биһиги тугунан отрасльдарынан араарбыт. Олор алмаазынан отрасльга, нефтегазовый отрасльга, чох хостооһунугар туспа-туспа рейтиннэр баар буолуохтарына быдан Өйдөтүмтүө онон биллэр булар. Биһиэхэ бу дорожная карта бу хака битрин көрөн баран фона ким ханна тугу хайаабытын барытын биле олорор буолабыт. Дьэрэ эппитигэр манна эбии тугу кутан бердибит? Эппитигэр буона чеснок куттубут, онно болана туг. Чесногун элбэҕи куттун дии. Тахин бу чеснок олох борту гыммат. Бастатан туран борту гыммат, иккиһинэн буона здоровья үчүгэй. Кудду хайаабы бу жапоннар тоҕо өр олороллору диэн темаҕа. Мин бэйэм бу бастакы дүгүрэҕим жапон тылын переводчик этэ буолла. Кинилэр бастатан туран хамсаналлар. Биһи эмиэ хамсаныахпын наада. Хассар дэрдэттэн туран хамсаныахпын. Хамсаныахха наада уонна уонна үчүгэй аһаһыахпын наада. Уонна үчүгэй бу бу жапоннар буонна туохтаахтар. Кэнники бу бастаан чеснок иһин бараннар билигин буолна туох уже туох капсула таблетка курдук оҥороннор концентрированный чеснок иһэллэр. Таблетка бат курдук ха. Онтугулан эмиэ олора мээлээ кинилэр ыланнар оннук кымматтар буол. Атыллаһа атыллаһал. Айылҕа эмэ диэн эбит. Айылҕа эмэ ха. Ол сенен химическэй медицина диэн туспа бизнес-проект. Оны диэхпит надо. Урут буолана били Рокфеллердер өйдөөбүттэрэ диэн буолана холобура бу биир таблетка, холобура 5 грамм таблетка известь была основном ди. Оны химический элементтер. Маны буолана тыһынча бырыһын улаатыннаран буолана хынаат лайка. Онтон атын бу медицина холобура бу туох атын медициналар буолан оннук маржинальность таһаарбаттар, прибыль биэрбэттэр. Ол иһин буолана кинилэр меценатство курдук буолана балыыһа буолан оҥороллор. Тут уонна буолана туох медицинскэй университеттар оҥороллор. О, онно бүтэрбит оҕолор буолана туохха киирэллэр. Уже химическэй лекарстволары продвигать буолаллар. Ол иһин биһи бэйэбит эрдэттэн дорогой булуохпутун наада. Аны туран буолана хайдах быһаргыттан аны антан эмиэ тутулуктаах дии санаатым. Ол иһин мен маннык быстахха хаддар минньигэс паайы буолааччы диэн мен нар маннык быһааччы. Туора маара. Формата арыйатын хоҕус куллаҕын. Куттубут. Промышленноска барарга төннөн туран ыйытабын. Ыччаттар төһө өйдүүллэри өйдөөтүлэр, ылыннылар уонна элбэхтэр да буоха хахалар. Промышленноска я. Урут холура биһиги статистиканы көрдөхпүнэ 400-500 киһи эбиллэр эбит буоллахпытына, билигин уонна тыһынча, балтараа тыһынча, икки тыһынча курдук маннык эбиллэр эрэбит. Оото уонна үчүгэй, уонна уонна оттон биһи биири өйдөөппүт диэн буолан туох. Холобура тыаҕа олорор дьон буолана хим биир элбэх хачыны көдьөннөр буолана хамнастара кыра буолан куоракка киирэллэр. Онтон баахтаҕа промышленноска киирбит дьоннор тыаларын хайыннараллар, хайыннараллар, хайыннараллар. Тыаҕа хаалаллар. Тыаҕа хаалаллар, онно уонна баахтаҕа бараннар үлэлииллэр. Икки үлэлииллэр, биири буола кэлэ ханньаналлар дьиэлэригэр, эбэтэр үлэлииллэр дьиэлэригэр, дьиэлэригэр онно тыаларыгар коттедж тутталлар, ол хамнастара уонна онно кэргэннэрэ туттар, ол урут буолан холор төрдөн биэһин тыһыынча холора бородуукта ылар эбит буолаҕына билин уже 100 тыһыынча ылар. Ол иһин буолана туга быдан таһаарылаах булар. Холобура олохтоох урбаанньыт бородуукталаах киһи быдан элбэх хачынар китэр иһирдьэ. Промышленность курдук биэрэр хамнаһы ханнык даҕаны отрасль билбэтэ. Онтон биһиги ыра санаабыт буолана урбаанньыттар эмиэ оннук дохуокка тахсалларыгар. Билин портал поставок Якутии диэн проекпытын оҥоро сылдьабыт. Онно уонна среднерыночная стоимоһынан холобура гарантированно ысбыттаах буоллахтарына хаҕа урбаанньыттара хайдыыны токуйдаабытынан киирэн бараллар. Та мен буана быһылаайын бачча бачча объему миигиттэн атлаһаллар. Атлаһа буотна мен маннык лизинг лавын, кредит лавын уонна эбэтэр буона бу тугум гарантированно барар диэтэхтэринэ эттилер эттилер эппэтилер диэн истээттаҕына олох түһүнэ эмэллэр. Ол иһин биһиги бу бастаан бу уверенность биэриэхпин наада. Хоту сиригэр тыйыс сиргэ олорор урут буолна холобура хайан да кыыллар онно бүттэ диэн төбөлөрү бар. Биһиги өбүгэлэрбит диэн. Маны оҥорботохпуна мин тоҥон өлөбүн диэн. Маны оҥорботохпуна мин ачытан өлөбүн. Атын вариант суох диэн. Билигин моны биирдэ кита хайан көрдүлэр. Табыллыбата. Табыллыбата илиилэрин хапсынан биэрдилэр. Ол онтугу боно хүрдээх күүстээх куһаҕан дьайыы биэрэр. Ол иһин бу сүүстэ да оҥор. Ол гынан хайан да оҥоруохтааххын диэн. Табыллар тыла оҥорон иһэххин. Аха, табыллар тыла оҥорон. Оннук киһи киһи хатыырын киһи хатыыр ээ. Мин холура ити эмиэ бэйэм эппинэн хаппынан аһарбыт буоламмын итини хайыыбын. Бу таһарылаах уолаттары кытары холору дьону кытары мин наар бу бүтэһик уон хол алтыһар дии. Кинилэр бу сүрүн атыннара диэн кыайабыт диэн. Оҥоробут быһаарынылар оҥороллор. Аны уона быһаарынылар эрэ бүтэһигэр тиһэҕэр дылы бараллар. Манна уона мин бу авокадо эптим, оҕурсуу, помидор, уонна бу руккола диэн үрдэ үчүгэй аһы буламмын. Ресторан аһын курдук. Аны уона биһи оннар холобура ыраахтан рестораҥҥа түһэр хыналаан диэн токуйдуур эбит буоллахпына олох сыаната удамыр. Ону биһиги маннык бэйэбит олохпутугар олох ньаачаас ааһан иһэммит киллэриэхпитин сөп. Уонна ресторан аһын курдук аһыахпытын сөп. Дьэ, күндү көрөөччүлэр биһиэхэ эт аһылыкпыт буһан бүттэ, макароммут буста, салааппытын оҥордубут. Дьэ, уонна билигин чай чехардунский диэн. Секретный ингредиентный чехардунский чай диэн буолар. Туох кистэлэҥнээн билигин көрүөхпүт бу чай? Бастатан туран буолана бу маннык чайы бэйэм буламмын үөрүү-көтүү бөҕөтө. Масала диэн. Билигин буолана чай маҕаһыыннара атыыланар. Мантыгы мээлэ хара чай буолбатах. Бу иһигэр бар буолана женьшень, черный перец, кардамон, гвоздика, чэ уонна оннук курдук өрбөх баайа туохтар баалар. Хаамай интэриэһинэй диэн буолана бу мантыгы буолана перестээх чай. Ол аата тугуй? Ол аата буолана бу киһини хылытар, ис-иһиттэн хылытар. Холура тоҥо хата сылдьар булчут буолана буну бу чай истэҕинэ ис-иһиттэн хылыйан үчүгэй баай болар. Ону буолана лабыт даҕаны биһиги билин бу бачча өлбөх үүт кутабыт. Үс сүүс баһылаах. Өлбөх бу монголлар курдук өлбөх үүтү кутабыт. Тоҕо диэн тыгабыт калорийдаах буолар. Уонна икки ложкаламмыт үүппүт буолана кугас өҥнөөх буоларыгар хайыбыт. Кэтэһэбит. Кэтэһэн тураммыт буолана аны глюкоза быраҕабыт. Саахар. Олойтар саахар. Биир ложка. Биир биир улахан ложка эбэтэр балтараа ложка буолан Та бу настроениятын уонна хайдах иһиэххин баҕараргыттан. Үс күн муттан иккитэ эбэтэр буолана аҥардыы да буолуон сөп. Оччоно мантыгыбыт калорийдаах чэй буолар. Ол это холоро ачыктыы дьаҥҥын тиэмэскин арыйа батаатын даҕаны истин даҕаны биир икки чаас өссө холоро тото дьаҕын. Тото диэххин сөп. Туох аттаабытым минньигэс уонна аа перестээх ти перес атым кэлэрин кэлэн ааһар эбит. Женьшень, кориандр, гвоздика, черный перец. Бу хахалартан үүттээх чэй бэйэбит асыппыла. Наһаа үчүгэй оттон бу барытын бэйэн үлэҕин-хамнаскын кэпсээтиҥ. Кырдьык биһиги бу саха иһирэ, айылҕата, дьоно-сэргэтэ, ыччата туруктаах, үлэлээх уонна биһиги бу айылҕабытын харыстыыр туһугар үрдээх улахан бу улахан сүҥкэн үлэ баран эрэрэбит, саҕаланан эрэрэбит. Онон барытыгар ситиһиилэри баҕарабын. Ити барыта олоххо киирдин. Уонна оттон барыта үтүө түмүктэрдээх буоллун. Онтон дьэ биһиги бу көрөөччүлэрбитигэр тугу этиэҥ этэй? Кэрэн ардарга, далбар хотуннарга этиэм этэ, үөрүүнү кытары эр дьоҥҥутун булка ыытын, тыыннарын таһаадынар, оҕолоргутун, уолларгытын булка ыытан эмиэ үөрэтин, такайын. Уонна этэ эр дьоҥҥо баҕарыам этэ толлон туруман, куттаныман, хас суох инники диэки баран иһин, уонна хайатар даҕаны бэйэҕит бу дьиэҕит, бэйэҕит ыалгыт поддержката сүрүн көмөлөһөөччүтэ буолун диэн ити кумаарым. Олус үчүгэй. Дьэ уонна амсайар болохпут дьэ. Дьэ амсайар. Туртас этэ. Маринуйдаммыт туртас этин амсайар. Оту маһыгылары. Ити курдук олус үчүгэй минньигэс эбиэт буолан тахсыбыт. Уонна минньигэстик. Аха.